Norok tiniaro ST students rongni je scholarship pending tongmani taklai renewal rongni inka abna tinoro PFMS department rekok salane ni phalaimani haida inka noro PFMS department rok bai tamo salai kya scholarship besuk dinni ulo rogo hapno no doron samano je tibrasa students problem ki tongkha tam problem kai je renewal lok tabo scholarship maya ko borok mayang ma bagi tam kha bong semester fee rogi maya tai bam bagi baksa certificate mayang ki tongkha te baksa kai tabo balain problem ki tongkha ma korea ro ngai tongkha ram bagi no tiniro o baisa o sing thangai malaika tribal welfare department no ada saka je bong aro jodi borjor saung pai roka PFMS ro hoka je PFMS ni borok baising kini malai phekaro angkai borok sawo je borok ni je mansok borok chai khai tongo bong aro je mas jodi borok khalai paikha ngai tei center ni IT sector kisa problem thong bagi rang ha biangi tongkha ngai tei kisa tei kaisa mas rok ni bisingon haban hini borok saw absuno tini sing je oro malai pore borok songo saka